GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Suyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Padagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Ikaw International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you kung Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat oh kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat oh kung Joey Salceda. Okay, mga tugang marena, hapon po, giraray sa gabos ng mga parantabay. Minapasendo na naman tabi ang panibagong kabdang kan sa tuyang programa Tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Albay Global. Yan. Ang programang ini ito sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Yan. Mag-iribay ba kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon? Mag-oro-restorya lamang kung ano po ang mga pangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan. Maray na hapon sa mga nakaantabay sa paagi kan traditional radio 729 kHz po ang samuyang frequency. Mga nakatutok sa YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB app, as in iba pang platform, ang samuya pong pagpapaabot sa nin pataratara na sabayan kami digdi sa programang ini. Ano? Sagod na alas 5 nin pagkahapon. Maray na hapon sa mga lugar na pigaabot kan sa tuyang broadcast. Ano po? Digdi sa tuyang kapalibutan. Yan. Sana yaon manggiraray ka mo dyan sa pag-antabay. Ayan, ano. Si Nems Flora sa lado technical, sa IT si Jerome Martinez. Okay, sige. So, haros perang aldaw na nakaagi, puon kan pag-submit kan, apat na aldaw na palan. After matapos so filing kan Certificate of Candidacy. Ano pot kan iba? Pwede na maglakaw-lakaw? O pwede maglakaw-lakaw? Ano? Disdi pa, dahil pa nagpopoon so filing period, sige na suralakaw. Dahil mapigbawalan na maglibot-libot sa mga nag-aaspirar. And after filing, sige manggiraray ang relibot-libot.
sabi nga ni Kayan, Oplan pakilala. Ayan. Pamidbid sa mga tao. Ha? Bot sabiyon mga tugang, disdi pa ka ito, nagagarastos na yan. Ngunyan, lalo na, naka-file na kan sendang certificate of candidacy, lalo nang nagagastos iyan. Nataman nga. Natural, alangan man na mabisita ka sa sarong lugar, day kang dara, so dara-dara mo siya na, siyempre, mabisita ka duman, mapamidbid ka. Maski lamang iya pansit, papansiton sa mga tao, makikiabra sa gabos, magastos na baga. Yan. So mga dati man na kan mga enot, day man nagpapararuluwas, ngunyan sa luwas na pirmi. Pirmi na sa luwas. Pirmi na patingirit. Pirmi na ulok dati-dati saramangan ka mo dyan kung sa ina lugar. Di ka man intindiyon. Pero ngunyan, pirmi na ang ngimot, ang ulok sagod na sa talinga. Yan. At siyempre ba ya? Nag-ahanap ki anong ngaran ka yan? Muya magpamidbid. Sabi ka ni ba? Mabasog ka kan ano sana, ngirit sana. Dapat nga kung mabisita sa sarong lugar, igaw man lamang kibit-bit. Baka? Yung baga? Yan. Uning amigo ko, bako man ini politiko, pigpaparatugaan siya na ako na magkape. Bisa na nga, schedule ta nga magkape. Sagod ngunyan, dahil man ako napapakapi ka ni kaning amigo kong ini. Puro kan mga panahon na abuhay pa ka to sa abaka dyan sa daraga. Inabot mo pa ito, Tata Nems? Sa abaka dyan sa daraga. Numero 1 yung customer. Midbid mo yun Tata Nems? Midbid mo yun Ay, nabuhay tayo niyo. Yan. Okay. Nori daw ko mapakapika niyong amigo kong ini. Sabi niya, kami nga ni, sige-sige, tarabangan daraga sa pag-asenso. Yan. ILM, pamidbid mo na ang pahit. Kaya nahiling ko ni yung may video ka ni una ko kung siya yung talikod na nakabag, patukad, ay niya ko, midbid ko yun yung tawag ini. Yan. Nahiling mo na napahit mo yan, amigo. Gagamitin mo pa si classmate na para magkarapi. Ayan. Classmate ko yan, na pagsasabi mo, mga nasoro nga ni, one of these days, invitaran ko man iyan si classmate na mag-oron-oron man kami digdi sa programa. Kahit ito pa, college pa sana, midbid ko na yan. Midbid ko na yan. Midbid ko na iyan. Iyan. Ayan na amigo. Talagang masigasig talaga yan si Ian. Di
Bisa na tabi Pai Luis, ha? Ta schedule ta yan. Iyan ang gusto. Iyan ang gusto ko. Gusto ko yan. Ano, okay man na tabi Pai Luis, ha? Ayan, okay. Mareman yan yung fight ni Luis. Piga iba niya si Ian. Ha? Maglibot-libot. Maglibot-libot diyan sa sayang sakop na o yan ang lugar. Ano? Sabi nga ni kan iba, natangon yan pa siya na ngaya. Dapat nga kaito pa, takaipuan siya dyan sa banwaan. Ayan. Okay? Sabi ni Pai Luis, gusto ko man iyan. Iagi sila da sa lakaw-lakaw. Ano, Pai Kuing? Ano ang bit-bit mo? Igwa ka lamang kiburo bit-bit dyan. Ayan, okay. So, iyan mga tugang ang sitwasyon. Nangunyan pa siya na, sige na ang relibot. Dahil magkiproblema yan. Perang bulan pa yan, 7 bulan tabi bago mag-eleksyon. Dingo na tuduhi ang paglakaw-lakaw. Tabat baka pag-abot ka ng oras, mapatudan ka kay Toros. Yan. Sabi digdio. Classmate, natatasutan ng po siya sa Logan Kamalig, kinalkal samantalang sa Ginubatan Ligaw Highway, daipi pakaray. Yan, sana auto na report na ni, reported na ni Jimmy na salita. So, yan, pagsasabi tangani, dengo na pakatuduhin nindo, ang paglakaw-lakaw, takon, baka halipot ang Toros nindo, pag-abot ka ng oras, makalayag. Luway-luway siya na ang pahit. Luway-luway siya na. Dugay na. Lalo na sa pag-apod na finishing touches. Finishing touches. Iyan ang pinaka-importante. Sa gabos. Good afternoon, Migo. Ang tawong pirming nasa luwas, ang apod ka ang outstanding. Eyo. Nasa luwas, outstanding. Ayan. Okay. Pangyari, adi. Muna mo ka yan, ilungon mo tatanems. Pag-abot kang Disyembre, warara yan. Sararay yan. Aber daw. Sararay yan. Masararay talaga yan. Siyempre, tama barakasyon. Ayan. Ato na. Ato na ta. Ay maray na po tabi kay yan ang City Councilor Mila Bal. Ayan. Punong barangay Mila Balkan Barangay 2. Ayan. Okay. Ayan. Sabi sa kuya, mabakasyon man da kami. Ano tabi manay, yaong pa kamo sa area nindo? Ayan.
Garo na ilin taka nag ano ka kamo may napod o lugod. Hello. Manay. Ako? Nasa na po rapo ka mo? Nagulit ako pa na. Ganun po ka sa first cousin ko. Tana. Nagdalaw ang anak mo. Ano na? Nagdalaw. Ito may nakaunabi man sa kuya na mapasiring ka mo mananga dyan sa Happy Island. RR. Ano? Bako man mabalod? Bako man. Okay. Masiraman nga na isubiyay. Kaya lang mainiton. Deng atopso sa kayan? Tigwa man, kaya lang taros-taros. Ay, di bali. O maparos-paros mong baga. Di mapresko man gayod. Dito sa paros. Perang oras ang biyahe nga na dyan? Tulo? Tulo? Magdiretso. Okay. Nag-apit pa ka mo nag-apit pa ka mo sa Batan. Naputol. Si iyo. Nag-apit. Pero magayon sa panahon tabi, Your Honor. Iyo. Ano lamang, pag uli inindo, ikaw lamang bit-bit ka mo dyan na mga lakbas. Okay, man, kami sulabas na nagduman. Sa sula. Iyo. Kami ang nagduman na labas, bagong karigos. Ang iyari. Maaman kisira kaming nahili. Iyo. Ano, pauli na ka mo o dyan ka mo ma-overnight? Di ba, nuni na ako sa San Roque. Balikan naman sa napalaan? Balikan man lang, maray na itong nakahapit lamang kita duman. Iyo. Maray itong na minsan nagtataga balik sa minauli sa ginikanan. Tama ka. Pero ano doon sa first class? Iyo. Si Mr. Ruben Soro. Soro? Si Mr. Romel Soro, staffing ko yan. Nangurol naman sa sitio ng Lapu-Lapu Albay. Okay. So siya... Pinapaisip ko malugod detalya kung karama sila doon. Ayo. Ang labong niya po sa Marites, alas 2 ng pagkahapon, dyan po sa Catholic Cemetery kang Lapu-Lapu. Nuarin tabi manay? Sa Martes tabi. Martes? Pizza 15? Alas 2. Iyo. Ano, si Kagawad, di man nalula sa bangka? Susay po? Si Kagawad? Magsisang karaon. Iyo. Gusto mo magkaon? Kaya ano? Igwa pa ako. Kumusta ba ako kay Kagawad, Jose? Arog kay ni. Pagkatapos mo siya mag-program, doon mo ba kasi nadumaan? Sain? Doon man ako, makikaw na ko. Sain nga ni? Dumaan sa may sa Rinotan sa nagkang-embarks. Dahil ko man aram? Aram mo, i-text ko sa mo. Ayo. Namasupog ko, nikag ko din tapos, nainutang kapag ang nakadangog. Iyo. Kumusta mo ako duman kay Kagawad Jose Gregorio? Buda kay, Glenn, soon to be kinatawan. Puerte. Yaon dyan, ano daw ang i-schedule ko mga nasurari? Yaon siya, naman sa ibong na helicopter. Okay. Sige. Submarino sa mo. Okay. Sige. Text ko sa imo. Ayo. Okay. Salamat. Japan. Bye-bye. Okay, sige. Si City Councilor, ex-officio,
member kan sanggunian pang lungsod. Okay. Ayan. Okay. Sige, Tay Luis, ano ang pahit? Ha? Alas 4:30 po ang oras digdi sa 2D sa GB Albay Global. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Oh, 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 oh. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makajos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagservisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Okay, sige, diretso po kitakan sa tuyang programa. Digdi sa 2D sa GB, Albay Ahead, angat ang lahat. Global Albay. Ayan, okay. Oy, by the way pala ang tabi, bago kita magpadagos, dokula ununun na pasalamat sa DSWD, Regional Office 5. Salamatuno na maritabi kay Regional Director Norman Laurio, kay Maria Giselle Mesa, yan, and sa staff kan DSWD. Yan, ano? Nataman nga yan. Sabi nga ni kan iba, da ibali ngayang daing kayakap, basta may akap. Bako?
Ayan. Nata, so mga miyembro kan media industry digdi sa Albay. Bako manggabos, recipient kan AKAP. Ano nga na meaning kan AKAP? Basta ano naman, kulang ang kita. O sabi yun, Ayan. Ayuda sa kulang ang kita. 5,000 pesos. Mga maugmaon ko sa bago. So iba, automatic yata tanems, pagkaasa sa imo, automatic binga, 5,000. Nagkawara sa nabagadumahan, kanya-kanyang rabas kung sain, i-shopping ko ngayon Dahil na pinairisi sa mga pamilya, yan, so iba, tul-tul man, din nilagar so na-receiving benepisyo. Pero so next batch, baka maanapan naman ki pundo. Baka maanapan naman ki pundo. Salamat na maritabi, DSWD, sa AKAP benefits. Ayan. After 3 months, baka may dagdag na budget, di okay naman. So iba, yun naman ang matawan. Okay? Oy, ngunyan pala na hapon an awarding ceremony kan Edible Landscaping sa Albay Project Season 5. Diyan ini sa Bicol University College of Engineering Gymnasium. Pigibo. Iyo? Yan. Congratulations tabi sa mga awardees, mga LGU. So mga awardees, nailing ko digdio, mga messages kan mga local chief executives. Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo, Mayor Edsel Belleza kan Bakakay, Mayor Chino Garcia kan Ginubatan, Mayor Domingo Escoto kan Uwas, Mayor Alan Arandia kan Piodoran, Mayor Das Maronilla kan Libon, Mayor Raymond Adrian Salceda kan Polangi, dating Congressman Kito ko, tapos ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, and Yao Mandigdi, si Diday ko, tapos ako Bicol Party List Representative Elizalde ko. Yan. Okay? Tapos may mga partners ninda, si PD Caceres, Ray Caceres kan DILG, Director Elsa Parot kan Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center. Tapos Provincial Director Mariglo Macabuay Sese kan TESDA. Ayan. Buda si Provincial Agriculture Chief Che Rebeta, tapos Nidia Delfin kan National Youth Commission Region 5, si Agriculture Regional Director Rodel Tornilla, and an keynote address kay Kong Joey Sarte Salceda. Ayan. And gabos ini kayod, de ko siya na aram kun arin so top 3. Top 3. Ayo. That's so mga LGU tabi ini, best implementing local government units
best of the best. An katuyuan tabi kay ning programang ini, actually aluy na ini. Ha? Yo? Ang purpose kay ni is to encourage barangay na magtanom. Yo? May mga pigibong evaluation, series of evaluation sa mga LGU. Then, duman sinda gagraduan. Magiyon ining purpose na ni. Actually, pigigibo naman ini kan mga nakaagi pa na parte ini kan advokasya o programa kan gobyerno on food security, sustainability sa pagkakan. Ito bagang hapag, food on the table, pagkakan sa lamesa. May mga barangay man sana na igwa ki mga bakanting lote, iyo to supigtara naman. An kay puwan sa na diit na padaplos. An produkto, sa indaman sana. Sa indaman sana. Dakulaon bagang kaginawaan ini sa barangay. Sa suportaman kan mga LGU, kaya nagiging magayon ang resulta. May mga premium man iyan na pigtatao. Na that will encourage LGU na suportahan ang programa, sustineran ang programa sa pagkakan. Pagtanom nin mga gugulayon or whatever na sindaman sa naan makikinabang. So, congratulations tabi sa mga awardees and of course, congratulations man sa Alba Young Farmers Organization headed by Joshua Barcelon. Ayan. Aray niya ako, Diyos, ano na Diyos? Sabi ko, busy pa nga sir. Grabe ang trabaho. Nag-eskwela pa pati. Ako siya ka, ka nag-eskwela sa Kamsur. Ayan. Matibay yun si Joshua Barcelon. Katubaga, pag-interview ta naman ng digdi. Iyo? Okay. So, congratulations tabi sa mga winners. Kay niong edible landscaping program. Ayan, okay? Sige, 15 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Isa ining Boy TV ini. Boy TV. Bas pala ni ki mga TV. Boy TV. Taga somewhere sa Sorsogon. Yung nadali 58 inches TV nakuha sa iya. Diyan sa may sendo Tata Names. Yan. Yan. Narakop na si Boy TV. Yun pala ang minapasakit sa mga eskwelahan. Mga eskwelahan baga Tata Names, may mga TV tabi gagaramit kan mga maestra sa pagturo. Taan pahit bagangon yan, dapat may audio-video na. Kaya ang mga eskwelahan, may mga TV yan. Yan. Nadali si Boy TV. Minsan siya. Madadali talaga siya. Salamat tabi sa mga elementos kan pulisya na nagkiguanin espersos na madakop ini si Boy TV. Minsan ka dyan, oy. Yan. Saro papalan nga ni palan, uso na madigdi sa tuya, ining basag kotse. So,
titiraon an salming kan pinto mo sa auto, kung ano yaon sa laog, ha? Kukwaon, uni sa uro na tanta, nadali dyan ano ito, auto. Nakabisikleta sa suspect, pumina simple, natututukan kan CCTV. Pinarasa salming sa pinto baga sa sa auto. Yan. Ay nadali man. Bago siya na bukas kotse. No di basag kotse, basag salamin. Iyan. Pata sige bagan uran-uran. Kung minsan na mamakarayan katurog ta. Iguana pa lang kinag-ooperate. Iyan. Kaya ingat-ingat sa natabi. Okay? Hoy, maray palang tabi. Maray na hapon kay Mayor Adrian Salceda kan Napulanggi. Iyo po ang napamayokan LMP, League of Municipalities of the Philippines, Albay Chapter. Ayan. Ang siya iyang programa nakasentro sa pig-apod na Heart 4S. Ayan. Ini ang alkalde kan Pulanggi. Ngunyan. Nakatutok siya sa Heart puso. H-E-A-R-T tapos 4S. Ano yan na heart na yan? Heart, puso. Serbisyong hali sa puso. Heart. Health. An E, education. An A, agriculture. An R, rural infrastructure. An T, tourism. An 4S, apat na S, yan, social services, solo parents, sports and youth development, and ano pa itong susarong S? Yan, senior citizens. Yan. Ano nga doable ini? Doable. Pigigibo na nga ni. Pigigibo na namamatian na kan mga tao ining programang ini. Sa iba-ibang sektor kan sa tuyang susyudad. Ayan. Yaw baga, tupad, AKAP, educational assistance, AHEX, MAEP, tapos mga proyektong infra, dakulo na dyan sa 3rd District and Albay. And kada bes may blessing and inauguration. Yan. Magayon baga pag-araw kayo ni. And then man ini magigibo mga ipagnod ni Mayor Adrian. Takon na ang babasihan man sana so budget kan LGU Pulanggi. Dai magkakanigo. Pirming kabrot. Tagura ano man sana ang budget kan LGU. Alambawa, ang Pulanggi kung iyan first class municipality. Kulang man, for example, itong Pulanggi Integrated Bus Terminal na newly inaugurated kan mga nakaaging simana. Nakipagtabangan sinda sa DPWH. LGU Pulanggi, iyo ang nag-acquire nin daga. Nagbakal kidaga. Nakipagtabangan sa DPWH 3rd District para sa construction kan terminal.
Taday man talaga kaya kan LGU. Pero itong milyones, nubintagyo dito. Kung di kang koneksyon sa ibang ahensya, hindi mo man ito ma-realize. Magayon itong integrated bus terminal. So mga arali sa South, so digina sa kuya, pero minagad maapit dyan sa terminal na yan. Tapi din mag-pick up sinda nin mga pasero nga going to Metro Manila or somewhere else. So, in return, ma-create ki empleyo. Ito may matrabaho dyan. An economic activity maiwas. Tas yung mga taga dyan sa area, pwede ba magburo-burog taki mga stall-stall? Maski na sana tubig an paninda, okay na yan, mani or puro pansit. Makakatabang. Di in return, so ekonomiya kan Pulangi mapakusugman. Mabuwis. May mga babayadan. No di, tademan kaya kan LGU na iyo ang mag-manage and operate, ang sabi, ipaprivatize an operation. Di ang kauro na sanakan LGU, itong ma-manage private company. It is between the LGU and the private company ang magkakaigwa kasunduan and so private company na iyo ang ma-operate and ma-manage kaya na terminal, ma-hire natural ki mga empleyado. Mga taga-siya ng empleyado, simple mga taga-Pulangi kadaklan. Bako? O di, dako lang bagay na. Talagang ma-create ki employment. Iyan. Saro siya na iyan sa mga pinagibo dyan. Under the stewardship of Mayor Adrian. Aki ipapating maraini sultero. Bako? Ayos baga. Talagang, kumbaga, visionary siya. Nailing niya, pigiiling niya ang next 10 to 20 years kung ano ang pwedeng mangyari. Yung ganyan ang mga pursigido sa mga aki-aki. Mga aki-aki pa. Likewise, si Giselle Salceda, yung ang chief of staff ni Kong Joey. Sige man ang libot kay ni. Sa pagtao manin ayuda. Diyan sa Pulangi. Ayos bagadi. Yan ang mga maray. Pait-pait siya na. Sultero man si Giselle. Si Kongkong, kinatawan Kongkong. Sultero man. Yaw man ang pag ano ngarang kay ni? Pag asikaso man dyan sa iyang sakop na distrito, 3rd district, kung ano mga nailing ko man paano, pag nag-session dyan sa sanggunian pang lalawigan, so mga iatang na trabaho kay kinatawan na Kongkong, o yan ang day mapipabayaan niya, gigibuan niya ki aksyon. Iyan, para 24 anyo siguro si kinatawan Kongkong. Ano pa man, dakulaon na bagay tabi yan. Iyo? Okay. Sige. Bueno, so, diretso kita kan sa tuyang mga istorya manggararay. Ano si Kong Joey ngayon,
nasa recess ko niyan ang sesyon kan kongreso, pero duman sa Manila, pait-pait ang trabaho. Mga pagtripon, committee hearings, tapos kung ano pang mga engagement. So, hindi manggararay katapusan ang trabaho. Yaw manggararay duman. Kung igaligay ki mga kasiributan, na kaipuan ang sayang presensya, iyo yan. Minauli siya digdi. But most of the time, yaon naman sa kongreso. Tayo nga ni, sabi nga ni Kong Jill Bungalon, mas kanya kami nasa break, sige manggararay ang trabaho ninda. Sige manggararay, tamay mga committee hearings or mga kung ano mga pagdiripon, etc. na kaipuan atindiran, i-atindiran ninda yan. Tamabalik sinda sa next month pa, November. Matiripon gararay kay another month, tapos Christmas break. Yan. Okay. Pero for sure, mga tugang, sa October 26, 2 weeks from now, bako sa, baka petsa 12, otro Sabado 19, otro Sabado 26, sigurado, yaon ang digdi, Kong Joey. Nata ngaya, maselebrasyakan sa iyang kumpleanyo. Birthday celebration with the people. Ayan. Ay, yaw pa si Mustasa. Sabi di gini kan anoan. Ayo man una ko sa agan pista sa agna. Sa agna gayon ang may pista. Ayan. Okay. Yung sabi yung tabi mga to, yung sabi ko, petsa 26, kumpleanyo po ni Kong Joey. Kumpleanyo. Ma-celebrate siya ng birthday with the people. So, Kong Joey, happy birthday tabi sa mo on October 26. Tama-tama, weekend iyan. Di pa katang notisya kung saan gigibuhon ang teripon. Yan ang celebration. But definitely, kung saan na lugar digdi sa Albay or sa Legazpi, gigibuhon iyan. Na pagteripon na yan. Mailing nindo kon ano na system. Buda, dati taon-taon, igwa dyan ki pa-concert sa Biyo. Kung sa Biyo, gibuhon ang yan ang selebrasyon. May mga parapol pa. Ngunyan, di ko isi kung saan ang teripon. Duwang bagay man na yan. Kung bako dyan sa Biyo, sa Old Airport, may was duman. Pwede ka duman magpakonsyerto. Nadadarangani sa mga barangay, sa mga Manila Band. Ngunyan pang kumpleanyo, di makadara ke mga maray na para tugtog. Sigurado igwa yan. Taon-taon doon. Baka next week, igwa na magluwas na notisya. Yan. Okay? So much with that mga ipagngod. Mapaaram kita tabi for the meantime. Digdi sa programa nga 2D sa GB Albay Ahead. Angat ang lahat. Albay Global. Atol sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Happy weekend po sa Induga Boss. Thank you. Mabalos.
Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan